Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ, ka naˆ 12 te leh 13 hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4, 12, 13. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˇ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ ve hk'e le, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ htaꞈ g'a hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca hpaw vaiꞈ kuiˬ awˬ bawehˇ maˇ heˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'o, oˇ hk'e le g'a hpfuhˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. အတွင်းအား၊ ခံနိုင်ရည်အား le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh ngaˬ hui nyi k'ai ve teˇ yanˇ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ yawˇ yoˬ. Cuˇ yiˍ tehˆ daꞈ laˇ k'oˆ ve, paw sha ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ kuiˬ aꞈ k'oˆ k'o kaꞈ, ngaˬ nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu piˇ ve le. Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yawˇ geh k'ai leh ca tanˇ piˇ ca luˬ piˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh yawˇ yaw taˍ ve taw, paw sha ve kaꞈ ngaˬ hpehꞈ jaw ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hkanˍ jaw ve yoˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hpehꞈ jaw ve hk'e le, meuꞈ ve kaˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw ve. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ tuˬ ve le k'oˆ ve chi, chi beuꞈ yawˇ shiˍ laˇ-oˬ k'oˆ ve, yawˇ shiˍ laˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, hkanˍ g'aˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, awˬ g'aˇ chi cawˬ la ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, haˍ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ paiˍ tuˬ te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ haˍ kuiˬ hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ gaˬ tuˬ G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yehˇ ve. Tawˇ pa haˉ te k'o, haˉ pui shiˍ teˇ maˬ teh laˇ ve pa taw, neˇ haiˬ teˇ k'o le nawˬ chi htaꞈ hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ te laˇ ve ce. Haˍ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpawˇ lo nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha haˍ kuiˬ chi haˉ pui shiˍ chi htaꞈ taˆ naˆ leh nawˬ leuˉ leh k'awꞈ mvuh tuˬ taˆ naˆ piˇ te ve. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh nyi ma luˬ leh paiˍ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh leuˉ leh kaꞈ, uiˍ la heh la ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, internet hk'oˆ online hk'oˆ g'a g'aw ve awˬ lawn teˇ maˬ nawˬ kaꞈ g'a g'aw jaw tuˬ yoˬ. Le, piˇ laˬ ehˉ teˇ hkeh awˬ lawn hpehꞈ ve, ဒုက္ခပြဿနာများကို ခါချလိုက်ပါ k'oˆ ve le. Piˇ laˬ ehˉ teˇ hkeh, oˇ chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ ve naˍ bawˍ awˬ piˍ teˇ maˬ cawˬ ve naˇ jaˇ awˬ maˇ kaꞈ maˇ yehˇ-oˬ, aˬ maˆ teˇ g'awˆ keu a ve. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ ve piˇ laˬ ehˉ chi oˇ ce loꞈ e law ce. Naˇ jaˇ ve naˍ bawˍ hk'aw, ca k'awꞈ yuˬ tawˆ tuˬ kaꞈ yaˇ ve hkawˇ yoˬ naˉ, naˍ bawˍ chi kaꞈ yawˇ duˇ keu a duˇ keu a dawˇ chehˇ a ve ce. Awˬ lawn k'o chi hk'e te teh k'o kaꞈ le, a nyi yehˬ cawˬ ve le, yaˇ ca ce loˬ. Chi pa taw chi teˇ pawˆ lehˬ, teˇ maˇ laˬ yaꞈ piˇ, piˇ laˬ ehˉ kaꞈ oˇ ce-oˬ ve pa taw naˍ bawˍ chi a ngaˬ duˇ keu cawˇ ve pa taw piˇ laˬ ehˉ kaꞈ duˇ tuˬ piˇ ve te leh teˇ pawˆ teˇ mawˇ naˍ bawˍ hk'aw ce loꞈ ve piˇ laˬ ehˉ hk'oˆ yawˇ naˍ bawˍ chi hk'aw jeꞈ g'aˆ keu ve yoˬ. Jeꞈ g'aˆ keu g'aˆ keu g'aˆ keu leh mvuh laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ piˇ laˬ ehˉ kaꞈ awˬ hawˉ loꞈ yoˬ hehˉ suhˍ hehˉ dawˇ ca k'ehˉ nyi ve teˇ htaˇ, oˇ yawˇ g'aˆ keu piˇ a ve jeꞈ awˬ hk'oˆ lo piˇ laˬ ehˉ chi k'awꞈ tu huˉ a law ce. A lo hk'aˬ hk'e te ve naˍ dawˇ leh, teˇ ciˉ k'oˆ k'awꞈ keu leh mawˇ keu piˇ a ve teˇ htaˇ piˇ laˬ ehˉ chi htaꞈ te le, yawˇ awˬ hk'oˆ g'aˆ pfuhˍ piˇ a ve jeꞈ oˇ ve htaꞈ te le, hpeꞈ baˬ ve k'oˆ ve le. Iˉ mvuhˇ teˇ hpeꞈ baˬ ve nyi ma g'aˆ maˇ k'oˆ teˇ hpeꞈ baˬ ve k'o, yawˇ hk'oˆ hk'a gaˬ laˇ ve, yawˇ hk'oˆ hk'a g'aˆ teꞈ piˇ a ve jeꞈ oˇ ve yawˇ hpeꞈ baˬ hpeꞈ baˬ ve teˇ htaˇ jeꞈ awˬ hawˉ ce leh yawˇ ve yawˇ oˇ ve k'awꞈ taˆ naˆ k'awꞈ taˆ naˆ leh, oˇ naˍ bawˍ awˬ hk'oˆ mvuh paˇ piˇ laˬ ehˉ chi gaˬ la. Chi pa taw yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aˇ keu leh, naˍ bawˍ kaꞈ g'aˆ keu hpehꞈ ve, yawˇ ve piˇ laˬ ehˉ kaꞈ htaˇ te le, yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, haˍ kuiˬ cawˬ la ve ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ gaˬ la ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ gaˬ la ve teˇ htaˇ taˇ pfuhˇ tiꞈ a ce. Chi pa taw hpeꞈ baˬ piˇ a k'oˆ ve le. Hpeꞈ baˬ k'o nawˬ taˆ naˆ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi ngaˬ hui ve aˬ miˍ le, လျှပ်စစ် aˬ miˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ te tawˆ paˍ Thomas Edison k'oˆ ve, Chi ve htaꞈ tiˍ hteuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ te a nyi ve teˇ ceuˬ te a nyi maˇ hpehꞈ, nyiˇ ceuˬ k'awꞈ te a nyi maˇ hpehꞈ, shehˆ pawˆ te awˇ pawˆ te maˇ hpehꞈ, 10 pawˆ 20 pawˆ, 100 pawˆ te nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ chi awˬ hkuiˉ puiˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve, awˬ leh meuˇ 200 pawˆ hk'e gaˬ leh awˬ hk'e leh yawˇ awˬ taꞈ pehˇ chi k'oˆ ve ceˇ, saˍ laꞈ-oˬ, taˇ te-o, maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ hk'e ceh ceh te nyi kaꞈ, a laˇ. Chi ve aˬ miˍ aꞈ yawˇ taˍ te tawˆ htaˇ, 200 pawˆ pawˆ te nyi kaꞈ, 200 hk'aˇ hk'aˇ te nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ-o pa taw, taˇ te gu-o, maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ. Oˇ htaˇ chi hpaˇ chi yawˇ awˬ taꞈ pehˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ 200 hk'aˇ shuˍ ve vaˬ k'oˆ ve ce le. Maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ hk'aˇ 200 hk'aˇ shuˍ. Awˬ leuˉ k'o lehˬ hk'aˬ te le, hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ neˇ g'a chehˇ-oˬ. Chi pa taw, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ a laˇ ve, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ law, oˇ hk'e te k'o maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ yoˬ. 200 pawˆ hk'a gaˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui baˬ g'a yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ chi. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve dawˇ haˍ tuˬ ve, haˍ kuiˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve aꞈ chi G'uiˬsha maˇ shiˍ leh laˇ. A laˇ. A nyi shawˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ caˇ htaˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha mawˬ ve k'oˆ ve leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve. Mawˬ k'o aˬ htoꞈ ma teˇ hkanˍ tcuhˉ laˇ ve le ngaˬ hui a. A laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ nyi a laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te leh hpehˇ nyi a laˇ ve le k'oˆ ve aꞈ, Liꞈ hpu hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha mawˬ peuˬ a ve, G'uiˬsha shiˍ peuˬ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ a kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui chi hk'e te g'a hkanˍ chehˇ ve aꞈ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te hkanˍ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha geh awˬ paˇ lo leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ tuˬ awˬ pon chi hk'e te G'uiˬsha awˬ hpehˇ nyi a laˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 34 liꞈ awˬ taw ehˉ 10 leh 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve law le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh liꞈ 34 awˬ taw ehˉ 18 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ va kuiˬ aꞈ ca ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo neˇ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo maˇ baˬ keu g'a tuˬ G'uiˬsha te g'a ve ceˇ. Maˇ baˬ keu tuˬ G'uiˬsha te ve aꞈ kehˉ, baˬ keu aꞈ kaꞈ maˇ cheꞈ ve k'oˆ ve aꞈ G'uiˬsha awˬ shaˍ leuˉ leh maˍ gaˇ ve k'oˆ ve. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui shehˆ g'aˇ aˬ miˍ beuˬ hpu awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Oˇ kaˬ lo maˇ baˬ keu g'a tuˬ G'uiˬsha te g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'e leh aˬ miˍ beuˬ hpu hk'aw loꞈ e kaꞈ aˬ miˍ maˇ chiˆ g'a ve k'oˆ ve aꞈ G'uiˬsha leuˉ leh maˍ gaˇ ve k'o, chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ te le, leuˉ leh leuˉ leh G'uiˬsha awˬ paˇ lo neˇ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw, haˍ kuiˬ gaˬ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui haˍ kuiˬ hpuˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ paˇ lo yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh neˇ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpehˇ nyi laˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, haˍ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha te aˬ htoꞈ ma te hpehˇ nyi laˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ le maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ gaˇ ve pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ 12 ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ haꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ jawꞈ ve k'oˆ ve chi nyi bawˬ leh jawꞈ ve maˇ cawˬ a laˇ. Yaˇ jawꞈ piˇ ve teˇ pawˆ le le yawˇ htaꞈ haꞈ leh ceˇ. Yawˇ htaꞈ haꞈ leh, aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te tawˆ laˇ g'a piˇ tuˬ, jawꞈ piˇ ve k'oˆ ve oˇ chi nyi bawˬ leh maˇ heˆ, haꞈ leh. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aw te maˇ nyi laˇ-o ve laˇ k'oˆ ve htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ leh laˇ k'o maˇ heˆ. Haꞈ leh ce le, haꞈ leh. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha haꞈ leh jawꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ caꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ nyi ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hpehˇ nyi laˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ ve le. Yoˇhanˬ 9 le ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo, paw la htaˇ kaꞈ awˬ e g'uˇ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve. Yeˍsuˆ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, chaw chi teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve lehˬ, a shu ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw le? Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ? Awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e venˇbaˆ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e g'uˇ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw teˇ g'aˇ, paw tawˆ la kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw chi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'e le dawˇ nyi hk'a laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh k'oˆ daꞈ ve ceˇ. A, chi meh awˬ e g'uˇ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve teˇ k'o lehˬ, chi awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw heˆ le, a laˇ. A maˇ heˆ k'o yawˇ venˇbaˆ pa taw yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve heˆ le. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, yawˇ chi hk'e g'a hkanˍ ve ceˇ. Yawˇ ve venˇbaˆ cawˬ leh yawˇ chi hk'e g'a hkanˍ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te le? G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw kaˬ lo hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ a sheh k'oˆ ve hk'e le, ha kuiˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te hpehˇ nyi a laˇ ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ g'aˇ leh, hk'aˬ hk'e te ponˬ tawˆ e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a awˬ gu a ve chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve yoˬ, hpehꞈ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, ngaˬ hui ve ha kuiˬ, ngaˬ hui ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ aꞈ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehˇ nyi a laˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ leuˉ leh uiˍ la heh la leh, ngaˬ hui nyi ma yeunˇ hk'aˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui yeunˇ hk'aˬ puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 le, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ laˇ law le k'o, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hk'aˬ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Lawˇ nyi ve ha kuiˬ hpuˇ la htaˇ, yeunˇ hk'aˬ puiˉ la ve nyi ma cawˬ la tuˬ, oˇ ve hk'a shuˍ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 3 leh 4 kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'oˆ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hk'aˬ puiˉ la ve yoˬ. Yeunˇ hk'aˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ a laˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw le, haꞈ lu maˇ diˬ diˬ ve chaw nawˬ paˇ awˬ ku lo teh laˇ leh nawˬ haꞈ puiˉ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw chawˇ chaw paˆ awˬ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve chaw cawˬ ve, maˇ daꞈ ve chaw cawˬ ve, a laˇ hteˇ ve chaw cawˬ ve, k'awꞈ ve chaw cawˬ ve, chi hk'e awˬ kaˬ awˬ chehˇ leh G'uiˬsha chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi aˬ htoꞈ te le, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve. Ngaˬ laiˉ pawˆ kaꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ jaw ve le. Tawˇ pa chaw teˇ g'aˇ chi oˇ heh puiˉ hk'awꞈ tiˉ yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ leh, bon te chehˇ ve, taˍ yaˇ aˉ ciˆ chehˇ ve k'oˆ lo yawˇ tiˉ chehˇ leh, chi pa taw chaw chi teˇ g'aˇ meh maˇ deˇ puiˉ le, nyi ma daꞈ jaˇ le k'oˆ tuˬ laˇ k'o, k'oˆ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, deˇ daꞈ chaw maˇ cawˬ ve awˬ oˇ a leh, deˇ daꞈ chaw maˇ cawˬ caweh kuiˬ chehˇ leh chaw chi teˇ g'aˇ maˇ deˇ puiˉ hk'aiˬ te k'oˆ g'a. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a sheh k'oˆ ve hk'e le, ha kuiˬ g'awˇ kuiˬ tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ k'awꞈ keu laˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ ca leh, hk'aˬ hk'e te htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ hui ve nyi ma yeˬ tuˬ k'oˆ chi G'uiˬsha te jawˬ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te jawˬ tcuh laˇ chehˇ ve. Chi pa taw, awˬ g'aˇ oˇ ve lehˬ hk'aoꞈ ceh g'a kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi teˇ htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a kuiˬ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ kaꞈ yawˇ hkanˍ puiˉ laˬ k'oˆ ve, paw sha ve kaꞈ yawˇ hkanˍ puiˉ laˬ ve. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ chaw laiˉ g'aˇ a laˇ, haˍ g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ kaꞈ paw sha ve htaꞈ k'o maˇ hk'awꞈ hkanˍ g'aˇ la ve a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'o, paw sha ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hkanˍ puiˉ a ve hkanˍ cawˬ, haˍ g'awˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hkanˍ puiˉ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hkanˍ puiˉ a ce, meuꞈ jehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hkanˍ puiˉ a. Oˇ hk'e le hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve chi htaꞈ te le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a puiˉ la ve chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh, hpehꞈ la taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve maˇ daꞈ ve shiˍ leh, fuiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ kuiˬ cawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yoˬ le. Luˬ ve shonˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e te maˇ heˆ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, mvuhˇ cha cha ve awˬ yanˇ cawˬ ve a le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e le, lehˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve a. Chi hk'e le pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ ve k'oˆ chi G'uiˬsha maˇ nyi laˇ-oˬ leh laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ leh laˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ sheh k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ nyi laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shaˍ neˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve hk'e le. G'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ leh yeunˇ hk'aˬ puiˉ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te jawˬ tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh gaˬ la ve teˇ hpaˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ ceh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.